Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 12, mwai wa 10, mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wende kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũũnengeleelya ũla ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee twamba kũnenga maũvoo ala tũmanengie witũ nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũlei kwasya ndũthingithĩka na Mũsumbĩ Ruto no atongoasya tamu ũmwe. Mũsumbĩ Ruto kwasya nũneenete na Raila, Uhuru na Gideon Moi kwaĩlya ũtongoi wa Kenya. Ngavana Wavinya kwasya nũnengete mĩlatĩ ya kũtethya andũ ma Masakũ mwanya wa mbee. Na ũlei kũendeea kwĩtũngĩanĩa vamwe itulumo inyungĩa ngwatanĩo ĩĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kwambĩĩa vilingi, twĩ na ĩkũlyo tondũ twĩkaa na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlya, nũkwona ngalĩko ya ũlei ta ĩkũsakũa Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ wa 2027? Nũkwona ngalĩko ya ũlei ta ĩkũsakũa Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ wa 2027? Tũmanyĩe kana yĩ na ũelesyo waku nambanĩ yitũ ya 23915 vate ndĩvi kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tũilika nthĩnĩ wa vilingi, ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwamũkany'a President William Ruto kwenda kũaany'a ngwatanĩo ya ũlei, aimwĩa kĩĩ kĩitonyekana na kũmũthingĩlĩĩla President wa term ũmwe. Eatĩanĩte na atongoi angĩ mũlengonĩ wa ũlei kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwea Kirinyaga, vala nake Gachagua wamũtũla mũtĩ Ruto kumana na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ. Meshack David nũkũtũelesya. And that is nature. Ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ na ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatavya mũsumbĩ Doctor William Ruto kana enoa mana kwenda kũaany'a ngalĩko ya ũlei, nũndũ kĩu kĩkatonyeka, na no nginya ethĩwe mũsumbĩ wa term ũmwe. Sababu unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati. Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na JB Muturi. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. You will never separate Kalonzo from Riggy G, from JB Muturi, from Martha Karua, my twin sister. It is not possible. Don't waste any effort because it is in our blood now. Hili jambo la one term ni kitu ambacho ni lazima kifanyike. Hatutauziwa woga. Mimi nilikataa kuuziwa woga. Kalonzo aneena kĩĩ kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Ambassadors of Christ Church kũya kĩlĩo mbungenĩ kya Mwea kaũntinĩ ya Kirinyaga, vala eandamanĩte na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei ta Rigathi Gachagua, Martha Karua na Cleophas Malala, vala Gachagua wamũtũla mũtĩ mũsumbĩ William Ruto kwondũ wa ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ. William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase two executive jets and eight helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings when our children are at home. O kavindanĩ kau, Mwandu Martha Karua, mũtongoi wa kyama kya PLP, nĩwaweta kana nĩvatonyeka Mũsumbĩ Ruto akethĩwa aendee kũvanga maũndũ matonya kũete ũvungũlu wa mũuo va nthĩ ya Kenya. We want to know whether it is true or not that you are training militias in a certain forest. We want to know whether you are graduating the goons that beat people up during demonstrations to become a full-fledged militia to attack people because you know Kenyans have decided you are one term. We also want to know exactly what is happening. I have seen a video, a lady from Mandera complaining that ID cards are being issued left, right and center to our neighbors from Ethiopia and from Somalia. We have no issue with any Kenyan getting an ID, but it's now the people of Mandera complaining that in a few years they'll have been pushed out of their home by foreigners. What exactly are you doing to Kenya, William Ruto? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Mesha Kiwa David. Tũisonga na mbee, President William Ruto nĩwaumĩlaa kũtinia ũneeni wa mĩtũkĩ ĩtina wa kwonekana ũla waĩ Seneta wa Baringo Gideon Moi aiweta kana ti we weka ĩndĩ nũmanthanĩte na ndongoi kauta kĩeleelo ne kĩmwe kumya nthĩ ya Kenya ũkyanĩ na kũmĩtwaa kĩwango kĩngĩ. Aneene ũthaithinĩ wa ũtanĩa myaka 70 wa kanisa wa AIC Ziwani mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo ũkũtũelesya. Yĩ kũtanĩa myaka 70 ya kanisa wa AIC Ziwani vaa Yestarehe Boys mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ũmũnthĩ mwini nĩ President William Ruto, na wathi ũla wendete nĩ ũla waũtũmĩte mũno nthĩnĩ wa kambeini syake. Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe. Na vaa savalĩ yake akĩelesya kana ĩnaĩ ya kũmantha ndongoi, kũmanya ũndũ nũvetanga Kenya kuma nthĩ sya ũkya kana third world country na kwambata kĩwango kĩngĩ. Ruto easya kana nũneenete na ayumbe mbee wa ĩlungu ya 80 ĩũlũ wa 100 ya ambunge ma Kenya, akĩmaelesya ĩũlũ wa mũvango ũũ na ti mo me oka. Nũneenete na ndongoi ingĩ ta ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, vamwe na mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na ĩndĩ ĩso yĩ ĩthei Gideon Moi, na aelesya kana ndekũũngama, nũkũendeea na kũkony'a ndongoi ingĩ ĩũlũ wa mũvango ũũ, ũndũ ũla ũte na mũyo kĩndũ ngalĩkonĩ ya ũlei. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime. Nĩwasya kana Kenya nĩtwĩte yĩ na ũkya kwa ĩlungu yĩasa, na ve vata ya kũkwamũka na kũsonga mbee, mũvango ũla ũkũweta kana ũvanĩĩe kwĩanĩw'a nthĩnĩ wa myaka 30 yũkĩte. We have been in the third world for far too long. We have had our fair share. It is now time. And by God's grace, by the effort of our hands, by the blessing of our plans, and the energy and unity of the people of Kenya, we want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years, by 2055. Nĩwamina na kũvũthĩĩsya ala wameta ta athoma kana ala mataĩkĩĩaa ndeto syake. Na mimi naomba Wakenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi. Tuko na manabii wengi wa uongo. Wakati tulisema tutajenga manyumba, walisema haiwezekani. Wakati tulisema tutakuwa universal health coverage, walisema haiwezekani. Mimi, I want to tell you, the people of Kenya, we have what it takes. We have the ideas. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ũtongoi wake nĩũiĩte mbee mavata ala mavinyĩĩte ene nthĩ ma kaunti yake, ĩndĩ ti mĩlati ĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, mĩlati ĩmwe na ĩla amwe ma ateti methĩĩtwe maiweta ta ũlekeleeletye. Aineena kanisanĩ wa AIC Ithinũ, Mwandu Wavinya aweta kana amũika ma MYS ala manaminie movundĩsyo nĩmekwĩthĩwa mayĩkĩwa ngovia na kũnengwa syĩndũ sya kwĩyendeesya. Ĩngĩ Wavinya nĩwaendeea kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea onany'a ũkũmbaũ na kũtw'ĩka ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, yu wĩ mwanyanĩ wa mbee vyũ kũnengwa kĩvevelo nĩ ngalĩko ya ũlei kũũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Brian Mwendwe na maũvoo. Mwandu Wavinya aineena na athaithi ma kanisa wa AIC Ithinũ Ũkamba wa Kathiani, aweta kana ũtongoi wake ũiĩte mbee mavata ala mena ũito vyũ kwĩ mwene nthĩ, mevo makonetye masomo, ũiiti na kĩw'ũ. Aivũthĩĩsya amwe ma ateti ala manaĩ ũtongoinĩ vu mbeenĩ kauntinĩ ya Masakũ, aimaweta kana vai wĩa woo woneke, na kĩla mavĩtĩtye mbee nĩ mawendi moo mbene. Nakwa naisye mweka koti, no lasima koti ũsu ũkosa ũkatũngĩwa kyaũ? Ũkatũngĩwa ene nthĩ. Eh? Ve andũ manamanyĩte ona. Na Ngai nĩwĩsĩ thayũ na ngoo ya kĩla mũndũ. Andũ manamanyĩte kwosa, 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 kwosa. Vate kĩndũ kĩka ata? Kĩoneka. Nyie ta ngavana wenyu priorities syakwa nĩ tofauti na asu angĩ. Ũkw'a nĩ mũndũ mũka. Eh? Nĩenda syana isome. Nĩenda masivitalĩ mathũkũme. Nĩenda malelũ matemwe. Nĩenda andũ manyw'e kyaũ? Mbesa sya ũng'ithya malandi nasyo. Kũkonia walany'o wa kuna mũika wa Machakos Youth Service, Mwandu Wavinya aia wandanĩ kana ala manaminie maũvundĩsyo ĩvindanĩ ĩte vaasa nĩmeetha maikwata mavalũa moo na aimaatĩanĩsya na mĩio ya kwĩyendeesya kĩ-maisha, kũĩkĩĩthya kana maũvundĩsyo moo nĩmeetha mena unĩko. Mwaka ũsu ũngĩ nĩnatrainĩie syana 1200 sya Masakũ. Isyaĩtwe na andũ ma va? Namatrain driving, namatrain bodaboda, na namanenga ICT training. Nĩnaminie syana 1000 ila inaminie, na kũkũkya ila, there are some children from here, isn't it? Ti vo ma certificates syoo nĩsyo tũneteele syumaa London. Kosolata nĩwe ũkũmbĩa syuma London ĩndĩ. By then manavĩtie mtihani. But syo iũkitĩwa kũ Kenya. Nĩ mita syuma London. They said they'll come when? This week. Syuma kĩ certificate syoo nĩsyũka. Certificate syoo syoka. Kala kana kekie mechanic, kwata mĩio ya mechanic enda ũkambĩsye wĩa. Wĩkie saluni, kwata wea nini na syĩndũ ingĩ ũkambĩsye wĩa. Wĩkie ũvoo wa plumbing, kwata mĩio nĩno ũthi kũandĩkwa wĩa. Tia kwĩthwa wĩna kyaũ, wĩna nĩ mbwa, kwata mashini sya ũseũvya mbwa. Kwanza mbwa ii syĩ mbesa mũikakũemwe. Nthĩnĩ wa ĩseso ya kelĩ ya wosani, Ngavana Wavinya aiweta kana nĩmekwongelanga namba ya mũika ala mekwoswa, na vena vata wa atongoi onthe kuma isionĩ sya ndũanĩ kũthũkũma kwa vamwe kũĩkĩĩthya kana ala mekwoswa nĩ ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe vyũ kĩũkwati. Mwako, nĩosa syana 1500. Ti mwaka wa serikali, kuma June mpaka kyaũ? June. Ti sawa? Nĩosa syana 1500. Nakyosa kuma kĩla ward. Na nĩie ma ward administrators makwa, Governor's Delivery Unit, na ma chief no mũthũkũmae. You must work together. Nũndũ ala ma chief meũthũkũma, ala inywe mũthũkũmaa no andũ aa. Nĩenda tũthũkũme ĩmwe, tũthi kũya ground, twose syana ila twĩsĩ kana kaa kwoo ona kũi kĩndũ. Tiw'o? Tũkosa syana 1500, mũsyĩ woo ũte kĩndũ, na ndisomethya mũsyĩ ũsu wokĩla kana ndũnokĩla. Na ndiathimĩka vo, o nenyu mũkathimĩka vo ma Kathiani na ala angĩ ma Masakũ, nũndũ nĩnyw'ĩ mwanengie kĩvĩla kĩĩ. Wavinya o ta ũu aiendeea ũkũlya ĩlembeta ya Ũkamba kũemeea vala ve ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aivithũa kana ngalĩko ya ũlei mũsyaĩĩsye Kalonzo kũkĩlya kĩlevelo kya ũpinzani ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Inyw'ĩ mwĩ ma Wiper kana mwĩ ma Wiper? Mwĩ ma Wiper kana mwĩ ma Wiper? Kwa kĩlĩ kana mwĩ ma Wiper? Kyo mũno nĩ ũndũ mekie Uhuru Park. Kalonzo yũkĩte. Ndĩnakwatĩanĩa. Na eka ngũtavye, nĩtaneenie namo onthe, na ithyĩ matũtavisye nesa. Kalonzo nĩwe masyaĩtye, ete kĩvĩla kya president 2027. Rigiji, ndije ndimũkenga nĩ kanisani. Nyie we, nĩmũmbelewa. Nĩtaneenie, na taĩ vandũ taĩ andũ meeneana. Na kĩu teeka ata? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Nĩmũkũũngama na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ryan Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Tũlekalya na maũvoo asu, amemba atatũ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani, evo MCA Vincent Mutie wa Upper Kaewa, MCA Dominic Mulwa wa Kathiani ya Katĩ na Benjamin Chule wa Lower Kaewa, nĩmaweta kana vena vata wa kũendeea ũkwata mbau ngavana wa Masakũ kwĩanĩsya mawatho make kwĩthĩwa kũvikĩa vau mĩlati kauta ya maendeeo yonekete isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kĩla makũlya ene nthĩ nĩ kwĩsũvĩa kũlulutĩkw'a nĩ ateti na kwasya mwolooto wa maũndũ ala maendee kwĩkwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na kya vata nĩ ene nthĩ kũthima ateti o ũndũ ũsakũani mũnene ũendee na kũthengeea. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Amemba aya mavikĩte kanisanĩ wa AIC wa Thĩnũ ũla wĩ kĩlungu kya Kathiani, matongoew'e nĩ MCA wa Kaewa ya ĩũlũ, Vincent Mutie, nĩwaweta kana vai vata mwene nthĩ aendee na ũvĩngĩĩswa kĩlĩko kũkonya maũndũ ma ũteti wa kaunti ya Masakũ. Kwĩthĩwa kũvika vau mwene nthĩ onete ũthũkũmi wa silikalĩ ĩla yĩ vo ya kaunti ĩno ya Masakũ. Na nũndũ nĩtwonete wĩa wa ma, oyu wĩa ndĩĩw'a ũndũ ũngĩ wangĩ, na already wĩa nĩwĩkĩte ata? Nĩneew'a wenda lami wa kuma Lii. O nakwa ngatetheka laminĩ ũsu nũndũ andũ makwa ma kũvika vandũ vetawa Katunda na Kyũĩ makakwata lami ũsu. Na amwĩa nũkamwĩkĩĩa lami, nyie nĩ ngũsĩ nũnambĩkĩie kuma Kathalani kũthi Saikona. Nĩ vau nĩ sawa na ti sawa? Nĩtwĩtha na andũ aingĩ me na mayũka ĩti. Nĩ sawa sawa? Nĩmeũka. Na twĩenda mo. Kana vailye? Mambe ũtũtw'ĩka. Mwenda kamũrati va kanisanĩ metei. Nengina mena syũlũ. Nĩmweka ivĩte. Lakini kana kesi kana no ona mesani. Nĩ ũla waendany'a na wa MCA wa Kathiani ya Katĩ, Dominic Mulwa, aimakũlya ene nthĩ kũendeea na ũkwata mbau ngavana wa kaunti ya Masakũ kwĩanĩsya mawatho make ala wanengie mwene nthĩ. Ti mũkwate kw'oko, ti mũvoye vala ve Ngai, nĩ kana aendee na ũtũthũkũma nesa. Na ĩndĩ, nũndũ nĩsĩ vaa Kathiani sub-county, ngavana Wavinya e ngoonĩ sitũ. Tũmaandĩkei nza, tũneene na atũi maitũ ala me Kangundo, me Matũngũlũ, me Masakũ, tũmee ithyĩ twĩsĩ ngavana witũ mpaka 2032, no ngavana witũ. Na ithyĩ, ta andũ ma vaa kĩsio kĩĩ, ngavana Wavinya tũtũngĩa mũvea nũndũ nĩwatwavisye kanisanĩ kana nũvanĩe lelũ wa kuma Mĩtĩ Mũonza kũi Ngolenĩ wĩkĩwe lami. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩla ũkatethya kĩsio kĩĩ, na kĩsio kĩĩ kya vaa kĩmani, kuma Ngolenĩ mpaka Mĩtĩ Mũonza, kĩla kyavĩndũka nũndũ aa nĩ aĩmi ma kaawa, nĩ aĩmi ma makadamia, na aĩmi ma mboka. Kwoou maloli makokaa kũu makakua mboka makatwaa mpaka masoko ma kũya. O ĩngĩ maendeea na kwongela kana mawatho ala ngavana wanenganie ve ĩvinda ya kũmeanĩsya kwĩthĩwa yu ethĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩlungu ya myaka 3. Na ithyĩ nĩtũtonya nĩ kũmũkua mpaka 2028, nĩkenda ĩthĩwe. Nĩ mũndũ wa kũkua Wavinya, wĩkũkua kĩw'ũ kwa ngoli mpaka tũkũae. Tũkwaũwe 2028, nĩ kenda ĩthĩwa nũũ ũkũsũvĩe. Ĩndĩ ti kweli? Ĩko nĩyĩta mbee no twonie kalili nzĩ yako. Nĩ mũũlekya yake. Na ĩndĩ twamina ũvika vau 2028. O na inyw'ĩ amwaitũ ala mwĩ va, tyo mwatwaie. Na tyo mũsũvĩie mĩsyĩ. Syĩndũ ila waathiwe nĩsyeanie ya myaka 3. Na tyo ũmĩĩsye. Waananga mũsyĩ. Kwoou twĩ vaa tũvĩtĩte mama gavana. Syĩndũ ila ũkũtiete tũkeanĩsya. Kwani vote vandũ twendete? Wĩova. Ngai atwia thayũ. MCA Dominic nĩwamwenda ngavana kaunti ya Masakũ kũendeea na ũkwatĩlĩla ũthũkũmi wake ate kũsisya ũtee na kũkwata ene nthĩ mbau, na mũno mũno maũndũnĩ ma nĩma na maũndũ angĩ ma vata katĩ wa ene nthĩ. Ũkũlyo nĩ o ũndũ ũendee na ũkwatĩlĩla katika department ya agriculture, ũkaendeea na kũseũvĩsya masoko ma mĩsanzĩ, masoko ma mboka, ma sukuma na ma kaawa, kwatĩlĩla nĩ kana aĩmi aa nĩ aĩmi, aĩmi aa maikathimĩĩwe nĩ mboka ila syũkaa kũthooa makadamia, syũkaa kũthooa mĩsanzĩ na makaawa, kwatĩlĩla vu nĩ kana matonye kũkwata mbesa. Na kama nĩtũkwenda ta MCA ma Kathiani, Tũendeea kũkwata kw'oko mbungenĩ na kũũ kũĩsw'a, ũisyoka, ũisyoka 2027, o na ithyĩ twĩ nĩyasyoka 20. Kuma Kathiani, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya. Tũsyoke ĩkũlyonĩ twose maũsũngĩo elĩ atatũ. Ĩkũlyo yĩkũlĩtye, nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩte kũsakũa Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ wa 2027? Twambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ waĩtye kana Kalonzo nowe preso 2027, vai ũngĩ. Ĩtwa Samson kuma Likoni, Mombasa. Ũngĩ asya Mũtongoi TV, yes, Kalonzo is the next president, ĩvinda yake nĩyĩvikie. Ĩtwa Peter kuma ngalĩkonĩ sya Pipeline. Mũtongoi TV, Kalonzo nũkũnewa kĩvevelo nũndũ nowe ũtonya kwĩnũkya Ruto. Ĩtwa Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga. Na wa mũthya, Mũtongoi TV, nye nĩona vena vinya mũno ũlei kũneena na wasya ũmwe kwasya Kalonzo tosha, nũndũ Gachagua easya no ũkwenda. Ĩtwa Kaloki Nzangi, Kanaani Butchery kũya ngalĩkonĩ sya Athi River. Tũsisona ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Paul Nzioka easya Kalonzo Musyoka tosha. Eriko Mwendwa nake asya tuko mbele na Kalonzo. Richard Kioko easya one term Kalonzo tosha. Japheth Mwaluko akasya Kalonzo tosha. Na ĩndĩ Harrison Alois wa Mũĩkĩĩo SK tosha. Na ĩndĩ maũsũngĩo maendee kũka nesa ngalĩkonĩ ya YouTube na ngalĩkonĩ ya 23915. Na ĩndĩ tyamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩtwĩtha twĩosa maũsũngĩo menyu. Mũikathi vasa. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 10 twĩ Makindu Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 15 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa katano matukũ 7 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Ava nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ Kenya ũvongenĩ wa Masakũ nĩyaelesya kana nĩminĩte kũvikya mavata ma alimũ ma JSS mbee wa mbunge nene na kwĩ mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩ nene, na yu meteelete ũsũngĩo kũkonĩa monyungunyĩsyo moo ala methĩĩtwe maimekũmbĩla. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno kauntinĩ ya Masakũ, Mũsembi Katũkũ, nĩ kana amwe ma monyungunyĩsyo ala alimũ ma JSS methĩĩtwe mayũkĩlya nĩ kwenda sukulu sya JSS syĩyĩũngamĩe na kũvetwa kuma sukulunĩ sya mũsingi, vamwe na mathĩna angĩ ala maendee na kwĩkaĩla alimũ. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũsembi Katũkũ elesya kana ĩtina wa maandamano na kwĩtha manamanthĩte kũvikĩa mũvĩa wa kĩsomo, yu kĩĩo kyoo nĩkyoosiwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ ũsu wa kĩsomo na kũvika mbee wa mbunge, vala yu meteele maũsũngĩo ma kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe maithyũlũlũka alimũ ala meũvundĩsya amanyĩw'a ungu wa walani wa JSS. We have pushed that up to parliament. Actually, we have made our petition in parliament on this matter so that we have that autonomy given to the junior schools. And I'm told, and in fact, when we went for the World Teachers Day, the PS said that they have listened to our cries and they are going to look into the matter. So far, I think things are not bad. Very soon, we are going to achieve this autonomy. Ĩvindanĩ yu, namo alimũ aa nĩmaelesya kana ũmwe wa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla nĩ kwĩtha alimũ amwe mathi internship matethĩĩtwe mayĩkĩĩwa myaka ĩla mekalaa ungu wa internship ta myaka ya ũtũĩka kana experience, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ndũmatũnga na ĩtina mesa ũkwata wĩa myaka yĩsongete. For example, we have one challenge. Mwalimu alianza kusomesha 2012 na experience yake hakuna mahali inahesabika mpaka wakati ataajiriwa na serikali TSC. Hii ina maana kwamba ile kazi yote ambayo amekuwa akifanya ya ualimu hakuna mahali inatokea in his professional growth. And we need a body that is concerned with that thing. Surely all TSC to acknowledge mwalimu akiajiriwa, hata kama ni private sector, kukuwe kuna filing of reports so that profile ya yule mwalimu inajengeka. Tusije tukajipata mahali ambapo mwalimu kwa sababu amekuja kwa serikali ati ndio anaanza kazi. Even an exchange program within the private sectors will be good if accounted for within the job growth. Now, we cannot have 10 or more career progression guidelines, steps, professional steps. That is exploitative. Mwalimu ameanza kazi akiwa 35 years, kila professional group akae 3 years. Hiyo inamaanisha kwamba hata akuwe mwalimu bora aje, hatawahi fika kilele cha kazi ile ya walimu. Ĩngĩ nĩmakũlya mawalany'o ma mathaũ ma syana ila syĩ ungu wa junior secondary syĩthĩwe syĩ mbathany'e na ila sya sukulu sya mĩsingi na mawalany'o onthe o namo kũvathanw'a. Zobe na Msuwele ni mamoja ama ni wamoja, ni kitu kimoja. Sisi wote ni walimu tunajua, au sio? Lakini ikiwezekana sisi kama wana JSS tupewe fursa tujisimamie, na nafikiri kwamba mambo yataenda vizuri, ili ikifika games ziwe zimejipanga vizuri. Siku ya michezo JSS wanafanya yao, wengine pale wanafanya yao, alafu unapata kila watu wana fursa nzuri ya kujiendeleza, alafu wanafunzi wetu pia watajua kwamba kuna shule ambayo inaitwa junior school tofauti na primary, tofauti na senior school, na mambo yatakuwa vizuri bila mkwaruzano. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũtetei wa haki sya mwene nthĩ Isaac Mutinda nĩwakany'a makivu kauntinĩ ya Kitui kũsila makoani makonetye syana ta kũvukw'a kũũya ndũanĩ. Mutinda nĩwaelesya kana makivu amwe nĩmatataa ũvitha na kũmantha mũuo mĩsyĩnĩ ĩla maũndũ aya meekĩka na kũvitha esilĩlw'a vandũ va kũkũna livoti kwĩ maovisa ma volisi. Easya kĩĩ nĩkĩvataa syana aki na kũtuma ala matwaĩĩsya syĩko ii methĩwa na ũthasyo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũtetei wa haki sya mwene nthĩ vaa Kitui, Isaac Mutinda, nĩwakany'a machivu kauntinĩ ya Kitui kũeka kũlika kesinĩ ikonetye syana, na mũno maũndũnĩ ma kũvukw'a na kũnengane kesi isu kwĩ maovisa ma volisi. Mutinda nĩwaweta kana amwe ma machivu vaa Kitui methĩĩtwe maitata kũtatũa kesi isu isionĩ sya ndũanĩ. Twĩ na livoti kadhaa, chivu akĩkala nthĩ akĩkwatĩanĩsya criminal matter. Chivu akĩkala nthĩ akyananga maisha ma kana monthe toto, na akĩyĩle vu nĩ kana asũvĩe kana kano. Kwoou ĩla kwakĩtĩka kĩndũ ta kana kavikya ũvukw'a nĩ mũndũ, chivu ũla wĩ vakuvĩ aĩle ũtetheesya kana kũvika volisi na mĩtũkĩ, na mũsyai ũla wĩ vakuvĩ aĩle kũĩkĩĩthya kana kaku kavika volisi na nĩkaĩ sivitalĩ kathimwe, na aĩle kũĩkĩĩthya mũndũ ũsu nĩwakwatwa na atwawa kotinĩ. Mutinda enda makundi ma kũtetea haki sya mwana kũendeea na kũtetea masilahi na ũsũvĩĩku wa mwana isionĩ sya ndũanĩ. Mutinda nĩwenda silikalĩ kũmosea matambya machivu ala meũkony'a na syĩko sya kwenda kũtatũa kesi sya kũvukw'a vate mwĩao, ĩiweta kana matambya ma makivu nĩmomĩĩtye ala makwatĩte ũkũno ũsu. Nĩkũlya silikalĩ yaĩle ũsisya syĩndũ imwe, chivu kwĩtĩkĩla kwĩkala nthĩ, kana koomĩĩtw'e kana kana kavukĩtw'e, na akĩa kĩla ũkũya, na akyasya nĩwakwatĩanĩsya, ndaĩle kwĩthĩwa e ovisinĩ. Nĩkwĩthĩa nĩkĩ? Andũ aa maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ mathũkũme wĩa wa kũtethya raia, lakini atw'ĩka ndeũthũkũma, ethĩa akĩĩvĩwa kyaũ? Ethĩwa ndathũkũmaa raia, eĩvĩwa kĩ? Kĩu nĩ kĩndũ kĩtamba kwĩtĩkĩla kabisa. Tũyĩtĩkĩla, na vai mũndũ aĩle ũkĩtĩkĩla ta kana kũvukw'a. Etw'ĩka chief akĩkala nthĩ, ekwatĩanĩsya mũndũ ũvukisye kana na mũsyai, meya kĩla moya, na kana kaketiwa thĩnanĩ. Nũndũ ũndũ wa mbee eka kũea mwana, ekele ta maintenance. Mũndũ ũũ no acommit a criminal matter, na no vakatwawa kotinĩ asitakiwe na mĩao. Ĩngĩ Mutinda nĩwaweta makivu ala makwĩkony'a na ĩseso ya kwenda kũtatũa kesi ta ĩĩ nĩ kũmũnenge ũthei mũtwaĩĩsya wa kĩko kya ũvukany'a kũendeea na kĩu, ayenda makundi ma kũtetea haki sya syana kũkĩlya wasya woo na kũkitĩa ũsũvĩĩku wa mwana. Kwa mashirika ala matetea syana ta Ngurus Kenya, Children's Department, na mashirika ala angĩ twĩ mwamba. Ndonya kwasya twĩthwe twĩ mwamba kũkita kaũ wa syana. Na twĩ mwamba nĩtũũsinda. Number one, tũkĩe kĩndũ kĩtawa corruption. Corruption, ũndũ wĩtawa ufisadi, syĩthĩaa mbesa, kyu nĩ kyumo. Na waĩle kũsũvĩa ndũkamĩle kyumo na mũnuka waku, kanyw'a waku ndũkamĩle kyumo. Nũndũ wamĩla kyumo kĩkakũthuru. Na kyumo ti kĩseo. One, tũjoin vamwe. Mashirika asu monthe maĩle kwĩthwa me na mwamba ũmwe. Na maybe kĩtha nĩvatonyeka, methĩa either never in after myei ĩlĩ kana ĩtatũ, ve na coordination nzeo, kĩtha nĩmakomana ovisinĩ wa syana, ĩla yĩtawa Area Advisory Council, ũkĩthĩa nĩmethĩwa nthĩnĩ wa ĩndĩ kwondũ wa ũsũvĩa syana. Nĩkwĩthĩa syana, thĩna wa syana wenda collective responsibility ya kĩla mũndũ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwavikya kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũndũ ya Onesmus Kyalo nũndũ wa kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthyũmũonĩ na tũisyokethya nĩ mũtongoi mathaũnĩ nake Daniel Nzomo. Ndũkathi vaasa. Nĩ Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Mwalea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Barabara kabisa, nĩ sawa samba iwanzanĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathonĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie mbĩta Daniel Nzomo. Twambĩĩsya na maũvoo nĩ kana ngũmbaũ ya ĩthaũ ya kũsemba mita 1500 nthĩ nima na kuma vaa nthĩ ya Kenya, Faith Kipyegon nũsindie mathaũ ma Athlos kwa ĩvinda ya kelĩ kĩatanĩsye nthĩnĩ wa ĩsemba ya mailo 1, vala ĩndĩ ũkuie ĩvinda ya ndatĩka 4, sekondi 17 na nukta 78. Aineena Kipyegon nĩwaelesye ũndũ mathaũ asu methĩĩtwe me ũtethyo mũnene kwa athaũki ma aka nthĩ nima. I'm feeling great. I just wanted to finish my season in a nice way, to win a race for the final race of the year. So I'm so grateful, I thank God. Today was a little bit fast compared to last year. Last year was 1500, this year was a mile. And last year we ran a tactical race. So this year it was like, no, today was like, it was fast and it was a little bit cold. So yeah, after the finish line, I was coughing a lot. Not like last year, it was still a little bit of like summer. But then, yeah, we thank God we have finished the season, and this was my last starting line of the season. We are really happy as women to just have this kind of event coming up. And you know, this is really amazing, you know, to showcase and see women are on the top of the world right now. Like, you know, to be given opportunity to just show how strong as we as women, it's really fun. So we really thank Alexis for this, and we are so, so grateful. It's really amazing, you know, to have this kind of, you know, races. It's really not motivate only us, but we also motivate the young generation. Like my daughter, she now understand, like, you know, there is a race called Athlos, which is only for women only race, and it's really fun. So she's looking forward to be part of this in the future, and we hope, yeah, there will be some races for them, like, you know, what we are doing now. Out there, there's many young girls. Even today, I gave out my spikes because, you know, it's the last race of the season, and many young girls were coming here to cheer us up and also to learn from us, which really gives us energy to still, you know, train hard, to still motivate them to know that, yeah, we also have to go out there and, you know. Na tũisonga na mbee nĩ kana mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maũũ vaa nthĩ ya Kenya ngalĩkonĩ ya aka ya FKF Women Premier League nĩmathaũkwa kwĩ ũmũnthĩ o ũndũ ũmwe na kwĩ ĩyoo, vala ĩndĩ katĩ wa mathaũ ala meantha maithaũkwa ũmũnthĩ kana kĩlavu kya Ulinzi Starlets kyatanĩka kĩlavu kya Kisped FC mbao 4 kwa vathei, o tondũ livoti ĩsu tũkũmbanĩsye. I'm feeling great. Nĩ mathaũ ma kĩkombe kya Kenya Women Premier League ala mathaũkwa kwĩ wikendi. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, mbĩlĩtu sya Gideon Starlets maitandĩkwa nĩ mbĩlĩtu sya Kayole Starlets mbao 3 kwa 2. Mechi ĩngĩ, Kenya Police Bullets FC maithambya Zetech Sparks mbao 3 vate ũsũngĩa. Mbĩlĩtu sya Vihiga Queens maitandĩka mbĩlĩtu sya Kibera Soccer Women mbao 3 kwa 1, na mechi ya mũthya kwĩ ĩyoo, mbĩlĩtu sya Trinity Starlets maivinga mbĩlĩtu sya Bungoma Queens mbao 3 kwa mbao 1. Mathaũ asu ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ ya Kenya Women Premier League nĩmaendeea ũmũnthĩ, vala no mathaũ elĩ mathaũkwa. Ĩthaũ ya mbee, Ulinzi Starlets mavingie mbĩlĩtu sya Kisped FC mbao 4 kwa vathei. Kwa majina ni Daniel Minjes, coach wa Kisped Queens. Naweza sema tumepatikana kwa set pieces. Set pieces is something that imekuwa inatusumbua kidogo. We have been working on it, but you as a coach, you can do your part and maybe you do more repetition kwa training sessions and at least ujaribu ku make players kupata that main objective about preventing opponents to score from set pieces, especially corner. Tuko tunaangalia, they were good, Ulinzi wako poa. Kwa majina naitwa Coach Collins, Ulinzi Starlets. Game haijakuwa fiti venye tulitarajia juu tulianza tukiwa chini, but at least second half tumekuja, not second half, in the middle of first half, at least tumejirecollect, at least tukaanza kupata bao. Lesson ile kubwa sana nimelearn leo ni ya kwamba KWPL season 2025-2026 haitakuwa rahisi. Vala mechi ya mũthya kwĩ ũmũnthĩ nĩ kana mbĩlĩtu sya Kisumu All Starlets maivingana mbao 2 kwa 2 na mbĩlĩtu sya Marira Soccer Assassins. Na mũthya na kocha mũnene wa timu wa Kenya nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya eĩtu Harambee Starlets, Beldine Odemba, nĩ katĩ wa makocha ala makwatie maũvundĩsyo ma kũvundĩsya ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ kuma kwĩ France, kũla kwĩ Franz Mogashoa, ũla ĩndĩ nĩ ovisa kuma nzamanĩ ya kũũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ nthĩnĩ ma FIFA, nĩ kana kwĩthwa na ũtonyi wa kũvundĩsya makocha angĩ kuma isionĩ sya ndũanĩ va nthĩ ya Kenya. Aineena ĩtina wa ĩseso yu nĩ kana kocha Beldine Odemba nĩwatũngĩa mũvea nzama ĩsu ya CAF, ya FIFA, ĩyĩ ngwatanĩo na nzama ya FKF va nthĩ ya Kenya kwondũ wa mũvundĩsyo ũsu, ĩndĩ aiweta kana nĩmekũtetheesya vanene kũkĩlya iwango sya ĩthaũ yu nthĩnĩ wa isionĩ sya ndũanĩ o ũndũ ũmwe na isionĩ sya va nthĩ ya Kenya kwa ũnene. We have had a 1 week coach introductory coaching course for our coaches, for the grassroots coaches, and all other coaches who are ready to relearn, because we've been building a curriculum, and at the same time, we are tracking our steps back to, again, football learning. So we've had 5 days of teaching and learning about football. I'm a coach educator, and I was also being assessed by a FIFA expert on technical department. We, Coach Salim and I, have had a long working course. Since 2023, we've had one on-site course, we've had e-learning and online courses from 2023, and we still have one more to complete, an assessment course to complete. So it has been a journey for us, and we are grateful to FIFA and FKF for this chance that we can continue learning. Football is for continuous learners because every day football dynamics change and we have to always keep tabs. So it has been good for us to be able to be evaluated, to see where we are as coach educators and also as a country in terms of football education. Na ĩndĩ navĩta samba nĩ kana mathaũ ma Chicago Marathon nĩmathaũkwa ũmũnthĩ, vala ĩndĩ mũsembi wa kuma nthĩ ya Uganda mwĩta Jacob Kiplimo nĩwe wasinda mathaũ asu ma Chicago Marathon, ĩndĩ atũmĩĩte ĩvinda ya masaa 2 ndatĩka 2 na sekundi 23. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ namba 2 yoswa nĩ Mũkenya Amos Kipruto, vala ĩndĩ nake watũmĩa ĩvinda ya masaa 2, sekundi 3 na ĩndĩ nukta 54. Ngalĩkonĩ ya aka, ĩsemba yu yasindwa nĩ Hawi Feyisa, ũsu nĩ wa kuma nthĩ ya Ethiopia, aisinda mathaũ asu ma Chicago Marathon. Livoti ĩsu ya mathaũ ma Chicago Marathon, vu nĩvo ngũvika mũthya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩvinda ĩtesa, Karo Mũteti nũsyokethetye asome motũmani waku. Tiwe nesa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, asu me mathaũ, na nyie nĩnasyokethya ĩndĩ ngũnengelelye kana ngũsome ĩndĩ maũsũngĩo ma ĩkũlyo yitũ yĩla ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye kana nũkwona ngalĩko ya ũlei te kũsakũa Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ wa 2027. Ngalĩkonĩ ya 23915, tũminũkĩlĩlya ve mũndũ waĩtye kana Kalonzo nũtoetye 2027 eĩtwa Kyalo kuma ngalĩkonĩ sya Kĩkuswĩ. Philip Mutinda kuma Ilovi nake easya, yes, Kalonzo tosha. Ve ũngĩ waĩtye Kalonzo tosha, Mũkũũ Mwanza kuma ngalĩkonĩ sya Makueni. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ sya YouTube ve mũndũ ũkwĩtwa Titus Konzi easya Kalonzo tosha kabisa. Benson Kyalo nake easya Kalonzo tosha tena asubuhi na mapema. Na ĩndĩ wa mũthya Raphael Tish easya Kalonzo nowe. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 2 syatilĩka ndatĩka 15, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Waetwa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla waũnengeleelwe vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo mbeange nĩsyelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3, ndũkathi vaasa.